Nindot diri no? Nindot diri no? Jollibee. Sorry man. Nindot diri no? Ate man. Oh. Wala rin, nakakilala ka pa. Mama rin na makakilala si daddy eh. Hindi naman kami nagpalit eh. Kuan pa to, wari magsiring si mama sa imo. Kali. Ito na ako si daddy. Kali. Wow. Hindi mabaktas ah. Mabaktas ah. Tanda ko siya. Sunod. Dala na po. Oh, tara, tara, tara. Oh. Nindot diri no? Uy. Ay, napag... Oh, Kali First Mall. Kali First Mall at Damo naman din. at Tacloban City. Oh, saan na si mama? Ay, ato. Tara, dyan. Diretso, dito. Dito, gawas to, gawas. Dire ra dyan, dire exit. Diretso, diretso, ito gawas. Okay na kita sa kawan. Yehe. Dyan, dire dyan. Sili ka mga... Sulod, sulod ya, sulod, sulod. Dire lang siguro. Pila kita. Ha? Dito. Oo. Dinila kita dito. Pwede na lang, dinala ikuan. Dito lang siguro kay daghan 2, 4, 6, 8 dito kay 8 or dire dito. Dire na lang. Dire na lang. Ini. Diyan butang sa diha diyan.